HYC Maulai Circle mentasi kelawan penyekendu Executive Engineer PWD Road ubasi Khalmudai halor kesura keba omsyam lapat penbah hadu menta nadu benai nok pra haka baki padba nong shnong batkali ashaka kibaya nakane kesura kilabam pum haka jingkran berbadan bok khalding do president ke HYC Maulai Circle ulai tu bakane kade gajing budien yakate kesura baki de ben penbah pat pendap no kabalasang nadu yang mani Presbyterian Maulai Mauro terter Shadow Maulai Petrol Pump. Toh mentah canmit jangan dia ski nilai yok ban itu yau exit engineer juga Central Division PWD hak bang bila aja keren dikam tiba lar bikin mau hati senang beradab hau na Desember bila aja keren berani nombor ke Desember nilai i ya ke jingdawa ke jongi limbah tiba spot inspection rekal bagi officer nak liang jong ka PHE bat kunjuk nak di lewan lah bak dia ban le ino it ka surok long round road mola de ngina mak banlan ba ka surok hok na Desember kelas dang bat ka kam kala ya shashan de idon i portion iba tang khndiat le si la da ngambak la tang po arspa meter ye ibana do po lat school hado de po main petrol pump idon ijin sa pending lane ya ka ba nalian jong katran piludi kam shumlalan pendan tementah keski ngilewan badi kren ya o exit engineer hang ni jong ka piludi ba habang lei kren bad i ni suthu ba kedi ka kam ka sateng de namar ba ya takhu bad kui par ke department de habalai takhu kumta kala penlong bau tu kontraktor un haban i no shi tempor de ngila persang ban ye kedo ni ski blada pentre namar ba ka jingdon jong ka election Kim nak bani kendo tementang skingi wan ban kendo ban budin bala kelum no day ban complete no ya kini ka project ya ka bala sedang nado nanti na po kayi mane jong ka bang Presbyterian Mauro daftar kini long road do malam supam ya bayi ni keren mentaka janmit ni sukmen ban aliang jong lu afsa ula ai teka cuman lang ya ka bala kelum no la syamtiyo pendap no ya kini ka portion ke barang saat yang mendalah kumpa aspa meter tinggal yuk ban ikren ngi benta bat ka benta ka baan ngi kwa ban ye kren lan de ban kentu leng ba kan dikalan pathai kubol mai electric media ya ka PHE department namar ngi nomla ban len ba ka jing bha lan ni jisiu jong surang ka shong sa haki pipelines kilong ki bakum no tigido ki benta hang ti po jan mathia sensitive kena ke leakage ya ke ba ketika PHE let's say ngalaban ong ba kam syum la pej ba ribat ki benta kamut ketuk surok ya ke bangi ki nong syong mau lai ngilai kemen let's say tang si por kan ne ada kayo lat ke ban kesam ne ban ya lembat surok tinggi kentu ya ke tenat PHE bas ngoma ba pin pej ba lembat department jong pi ya ki kontraktor ki bateri bahkan orang kam ke bateri kita belong complete but kita belong ni lanis akan long ke ba kanum kita ya ka surok jong piludi tinggal ikran ini bentar tika nak liang jong u SM engineer ulah pular bahkan belum lah syam dia ngin sedang no ika kam but pendap no tika bentar ke ba ni pai ha ketika surok mauro ya ka ba kawan nanti po mau kenro di hantu po PC Hoi mana ni kelihatan ki komplain ni sepang kacing tray ya kebakalah penlong yo banyak lah ni kinong cip awai tu temat itu pum mat kita terkam di mentang layu ban keren biang bat i di layu tu bayi kini kesurang hang tay ro kadang kacing ya takhu bat kan ni kawai pat department di layu keren bar kumdum no ya kini ro pendap no bat ya kini kacing tray kum day rujuk kontraktor day duwe kontraktor bat ya kete lo keren saya ini ban nado ketika lat sankia dan pendap ban siang yang sudah hadok hang ne hapo yang mani Presbyterian Maulai Mauro de kini jing tray ya kebangi kemi lenti lembaga jingput din ka jongi bat lembaga jing sungkha jong ni ka department ngit ba ka snong Maulai kan sayo ban yo ya sudah ke bawah hapo kini ki tayo ki banwan le pada berai banwan dengan le jongi lim ton eting isu kentu ya ki kontraktor hapo pinsan me kan semua ban tray sunny lane ban ai tika quality of work kade ban dan leng ba ka jing tray kam jati ti tang ni